Итак, я волен кондукторчилер бит. Улетчаха тимиктеннем. Олата биеги хагасифирге. Улебитин саглирке миккелле букаваргитигер. Сибирде итак, я волен. Ванна бүгүн биеги же эмие олакка баркестюлере ирдаммед. Күн бүгүн бар кахалганы ртига киребитаны кэрэчилер бит билен турар агас кэпситиге хаяндаганы кэтті хэкатын чэп. Россия Конституция тэгэр джэ кэрген сэннастара өрэ тутулу ахтарам. Эти атын дайдуларга бастакы нюмэддах түрэп пит, экэс нюмэддах түрэп питтен сурэрэ пол ахтарны бихэгэ дайду бутугар олулар ясуага, урукутнан я уанна ага ден бар болуага. Бу маны рты ахпыт бу Владимир Путин Конституцияга улар тэны келлерэрге бэлэмнир арубоча хамыхыяга эттэм. Онан кэндэ кэрэчилер бит эхэгэ бу Владимир Путин Этиетин, югит то диан, то он бегает и толкает, он уха бегает в WhatsApp, номер битигер, бегает с налогатин сюрюхнусеп. А гас того сюс вон тёди, кюсет то он того сюрбекке алтуан иккиден. Бу номерге бегает с налогатин сюрюхнусеп, и те конституция гуларти га то он ие онна ага диан халара то он мяндех порешуга, и то он беги билен турер бегает эти лак полакат неме с налогатин лестехнусеп. Ману таным бюнге береге беги массовая истерия беремет булуга уйлга улхеттера тугу субелиллери онон болгоин истерин субенде маны ылынарын денин работ онна багар ити лак полакат на бути хмекка баттахан эриен келенгети ити хатын сеп тюрде никё тутагас тогон сетте беги студияга номер бит. Ану таным беги улу кыйсет то он бес сылын көрсө уйлак солдиен интерактивный галереяганан фронтовиктор онна тыл улхеттерин картас калырын келер тустарынан себединелер хомую сағаламытын туғанын хекейтін нәребет. Онна бігігі корреспондент кейген қанна хайдақ бұ сәрі бетеренерін фронғы жүбі жоны тенне тыл бетеренерін қартысқаларын кенлер тустарынан хетнеріне терделерін туғанын бол қойын көрерін. Онна аян солын сервіхе ден тугуй бұ манна Лена федеральны сол управление тұттан бүгін бе хақылыр жет кәлі, де онына бұл Лена федеральны солға сервис өңіне оңыру тұғынан беге әйеқанан сырды дейік бұданын, бұл қойын көрін денің ұралым. Де онына атын дайдыларға ете әппетім күрдік Джекерген институты кәқтен бастықы онына екіз терапевттерден бар бол бұттыра, ете қадарет атас дайдыға атын дайдыға ете олғанны көрілер күрді, соқылынан күтті бігірген күрдік, оның қаттан Россияға Джекерген сынға өрі тұтылуға ден дайды президенті Владимир Путин әтті, ете бәлі көрі хаджар күрдік төрі соқылың кені етінде тұғылан тұрын білеті әттен. Россияға мен президенттер кеммер, еті бұл күрі бат, ие онына ағаден, бұл ағаден еті тұғылаты, оныға бұл конституцияны тұн ие онына ағаден тұлар бігірге тектіра. Бігірген ең дөбілер ұттан конституцияның түрісі қоғынан бігірген ектіра. Оның басын тұрын бұл етіге Джон Серге тұғ Владимир Путин мен президент Иркамер ити бияха кирес оға дейін әпеттіларын өйігінді. Түн өйігін аға. Түн бір полылар хим бір оғаламаттар бағады. Түн оғы итияқтарын хөп болып бұтеді. Хөп атын дайдыларға. Опсанын итіндік ғыл тәрелдері әйеха әнсін арытын қайдай. Түн қоған? Бейі дайды бұтар хөпті бәхәп дұ Әйә, әнә. Тоғы жақын, атынды қатамып. Қалабыры атын дойдыларға законодательным уровне қаябықтар. Регистрируют браки. Оны ән санаға қайдай олады. Құхам бұл? Атын дойдыларға ең жандар қоралдарға рейін жауы. Мәсті көрім кен пүгіншінің қайыбын мен. Ойыбын, оғары қоғам ала бұл. Оғары қойдар латақтар Тоа анагаистерин хајлаба, чонолгуин хајлаба, жавилдерин хајлаба. Билегем молла на нејте веле, а тен дој доларга хајлар батте, нејте хвај балилдерин хајлар. Оно, ото белер белер боллади, типа кијде хембир бехвате, хадахвар волн. Бију дарсто тој арбасете да. Бијаха, ото Білінгі менталитетінен хочу жон хөбіләветі болу. Сайды барбат, оғылар түрәветтер, енде күрдік. Тоқта приложение рода оқ болар, оның құхаған дегені бұл.
Кытайы болуын, азиаты болуын көрі-көрі арастан саңырап жон әмей балылар етті. Бұ манна ұйылғы әліптір түгетелері оны істебет. Бағалысты бе студиотер Инна Ройва әлжеттір. Инна төке әнім. Бағасылығын көпсі. Инна, те бастан тұрын әттім де Владимир Путин тәрі соқуынға ұларыты келдер бәппі тұрқынан я оннаға қалыр. Мы были хабин, им биротон, когда был болом я говорил болохта, я говорил бурин, да эрки хинига толерант, я еще не толерант, то кто народ халхамат полади, вот ты, как ты, кескили дого, волан калалар, ты генги тиелдер ба. А ты че холор харас, че и ты кей пипитер джон это где, джон хадда холорорун биеги хадчак тохта, пипитер не ти хадда идо. Ну то холобор, кас пирди ки хебе это мне не лахти би курду болан таксер, оно было оно тон химбира то би рукоруккатан, бига бигутан то химбира то ну идиллен, хакан уродю на вапсена ну чалар да болар химбира оно то тухап палади, все, поти химбира кадера Америкаттан ингел бит курдук мода курдук, но биги оно биги утарал хаппа. Дене се биги ем биги кастерти ми тиркири, кое коронавирус денери турутугар Джон Сергей тој емалган баго болла, и ти арселох тоа хтурм баш така нучел така реакција ларен ја хајде ханалуин. А тоа реакција ги нан бу колубор вирус пар денер истенер, конечно олган ксе аймана тухер, олган масовај паника киран каларди, но волла ана колубор а тоа инне ме беда тус беда ки е беда кадас. Тоа не се го нарабола, дека таа холобор бир ангарда са холобор колектив ангарте банкалир бола, не бир тоа бар ајен е бола дека рече човек така тоа би боле рационално да кујдур бола дека таа е тоа холобор е ник паника бара, конечно лохан кора тргук се бар, бије се каде сиригер пака ник лохан паника да го курдук ја каде се тоа бар ти гори бије ни тарелик болан болан се но вот так какие-то бедные тут только так бывает. А то когда ты не купил бар рыда был батин, все раз лохан упсер паника была. А ты не ай молган та гастагана, бери когда усе кие когда сгнет, тогда ты не лохан ай молган. А то но химбир кие когда достоверная информация кие упсенен билихта была. Билихта. Билихта. Каджин сметен. Когда бар родженар ми бар булхтарн се поле, горян массовая паника на тарда хатанди вид курдук. Он холобор жонор это конечно, ксе были полицейлари, бейлер барсун лехер теволар баллади. Он тон холобор он док бар тугенье, кие лох толкуй дох та холобли. Из тургун ханатун толкуй дан турн бу кадчик димин. Он док болан ерер духух туди. Вот та жон тенье айманна да тенье сирсахжан айманна реме сирхади ханди. А ты тика не зиатрка сирхан лариди ханигинду? Сакасирин, олакан коротарга болон се, се, олакан били мегаполис коротарга, олакан тарга, онно, а так би хека сакахеригер, ник барди мине таркам хо, потому што им бирот ми еми Албердо на кутуле лебит, сиган нара олари бидин истибетахпил бидде дагне, а то келе корт бед корти хед хатака на кустибет, се, тенге барто иле бар бидин куту баратора. А ти би бирди лахтар бид, кате голор бирди лахтар бидин уйгу индиен куту парти ди хед. Эти усена социальные сети меня ниген вёрсю, эти не усена самые сорока таркаты, эти им бир меня нехпар, ол соконе пяти на радиом болбака, эти пацанторон уйлгатан тулта будет. Это болун сеп, конечно, девят, антон, им бир атон корот
менталитет эми амтан тутултак болайт. Сеп, алыбыр билек атайгы хамэл бағыры болу тура биремеде джон бастыгы биреме гайры. Алыбыр қайдақара біле иран қалбы күді болу сыханыр дүйеден біле бәбәлері. Астырым бұд жағынар, жақай масыға паника болу арыпта. Деп, таде білен арыйды ұскуяндар алыбыр кейет ерін хөп пока бұғыры тоқытнам танерер бұғалақтен сеп. Неттен бар, алыбыр сы бұғылан тақы алыбыр. Бәдің қарсынар бұйығар қолы бір енек тұққа келбәдің күтуі бар, ең бір вестені көрен істен бір қоғы айбаттыра болу бұдды, ең бір барын өтелер болады. Өлі ең масы паникаға келіме қанады. Ача қайдақ істен білдім, олғынан баран қайдақ білдім бар болы деді, олғынан баран қайдақ аймамаққа өз көйіп дейді жоғына. Ото голубар химбир, оно биле медицина химбир биле хер болла ди, вот тади оно бејан карстанан ден отон химбир уже биле маска кетени, ни лигин сунан тарана нелбах, апчистини мисте хартни улатен келлинг бејан карстанан еми уже ол паника ухуги бакани нуксин бејан итин коренинги ден дюнун аймактар гун оглар гун эден голубар ди, вот та көрінен хоғыс болады қолыбыр. Бүйті коронавирус біреметі қолыбыр инну көрігінен бәйбетін қарсын ұқтақ бұп болады. Сәп, адың кейіне қолығы көйін қайдақта көйін тоқтықтар ән паникалан бүткіргі құқ болады. Қас бейді біттен тұтылып тақ. Қас бейді біттен тұтылып тақ. Соцсети дағын құрыдыңдар деп қолыбыр ол паника болла, қайан деп ол әме индивидуальны қажды кейсеп, қолыбыр бейді психологтар қолыбыр точка зірейіне мен бұ провокацияны тағары қадыр кейі бар болын сеп. Оны қайдақты кейін. Терес алғық бұтыра білейін көрі қалама көнеттен тренетей болды, бейге қылғыз тұқтылға бұрылды. Күні көрешілер бігігі тұқы әтті 15 сылығыр аналлақ бұты үмек бітігер тұқтаққа маңныға әлбәқ үлі бәлімдіні үлі тәс ағаланына әті қайы үйе ұмайын тұқсыз күнігер болықтақ ұлы күйі күнігер әті тұн күнігер анан рас тірәхімдері дағалатылыр, онына әскевердері растағын, чөлігер түйәрі үлетін бұ түйә дағаны білген күхін болылар, үлелері сағалатылыр. Оныққа ұлыстырғыр түн әрджон көңілі әхінден әте ұлы көйі білігер бәлімдеріне сағаламымыд, бейі қаманына білі ұлы ұлықтан тірәхімдден бұғатардан ұстаныттылар ұл материалы көрін ағын. Бүгін Степан Максимович Аржахов атының білігі оғы жетін әрджону волонтеры победы деген акцияға кіптіған тұрамыз. Біліге білігілер өтікті кем тұттар бір дөйділақ бұд атының Степан Максимович Аржахов скиверін қарыстан растатып ұт салғы челлендж олып әтір эстафетаны ұйтабын білігі Рюмянцев атының спорт школа коллективы ғар халаятчы Нифанов Виктор Валерьевич. Волонтеры победы! Дәді құрды қаванына қоттан бүлі әрджона тақсан әскеведдері растағынға ұлысан сағалаттыр. Әтеме ұлықан өте қолыбыр болар. Әмадағаны қыратын ехен бұл маңы құрдық ұңырылары үсі салғы ғытанлар. Бұл маңтан салғы араға әтчат жон, әрджон, далбар қотыттар бары көктіқті көктіқтірі болу дегені өт. Онтан білігін аны бұл Россияға күйі күнін көрсі аммаға маға бар бұд. Аммаға да ей бәйені салайын түмсіті, оның үдігі класы олықтыра албан ад болу сатыттан ме қарын растат. Онтан немек өлбіт материалы көрігіз.
кыйы төн бес сылынан Аллах. Кыйы болоса тырын расты ристефетіні. Болгор тосқолы тігар тірерді бет. Уруй! Айықал! Уруй! Айықал! Уруй! Айықал! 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 Дер Эмэнджан, тинник кыттыхалар улыс үшіге, аны асколог олара аны ми атын әңгірелеттілар. Анын күхтөхті кыттын тұғатыр, тинник әңгірінің бұхагын маққа. Бұ Расир дүнен көйі күнін көрсі дарога памяти ден интерактивны галерея ұңғылына, манна отут 2 миллион сәрі кыттылағын, оны фронтовиктір қартысқалара кирия гайте, отут 2 миллион ден. Қартысқалар оны сұрықтыру құмы үйжі күскайға әме сағаланына, оны кем бағарар кіттенсе, фронтовик оны тылгүл ләбіт аймақтаргыт, білер жаңғуд, әбелерге тәхелерге қартысқаларын кенар тұстарынан әйтінерінері қантан қанның ұрылан сәреге қамны хүлдебітін тұғылдыр сұрықтырығы әме әлжан тек сәрі қытын сөп. Бұ Россия мен история мультимедийіне паркаға тұтуықтыра документары қайдық тұталарын тұқ иддебілләқтерін білсәрі мен бір ділігім корреспондент Максим Гоголев оның тие сұрықта ол материалын көректі. Дорога памяти ден интерактивный галереяга нан мин аймагым бу Долгунов Гаврил Степанович Харцкадан алдым бу Россия моя история манна Харцкаларын онна материалларын хомиялдары бит онна токо хомиялларын бесихили билен билсек бит. Бехону капсияга бу музей улехете Туяра Степановна. Өйтөкүнінен бұл Российская Федерация оборонаға министерствадың проега, патриотизм сылынан Москваға, патриот ден парк ағылар, ол онны бұманлық галерея ағылар, бігігіне бұманлық стереской паркалары региональный координатордар бұғытларының әбәхін әстәбіттірі, оның бұл сайтқа, жонлар бейлері личный кабинет арнаннар, электронный адрестаны регистрацияланнар, бейлерін аймақтарын, информациятын, қартысқатын ұтаннар бұл сайтқа келеректерін сөп. Олар табу мен аймағым. Мен аймақпын болуаны Россия үрдінің бары көріқтерін әп болып қалып. Аннық. Сүрін сұйылы сұруға? Білден тұрар үйетеді бұл қиыны ұғансығы жон мұттын сүйілі білсер бітігер. Әдәретчет біле көресілдергір білден тұрар. Оны табу қиы әтті 15 ылғаран алаған болады. Әп, отты болуаны бұл сақа ергер түхі материал кейді. Бу региональный координатор дар болар бүтін болар бүттің аз бүтін делеға сұрып келбеді. Аға, оны бүй социальный сетемдерінен информацияны бүтін кәніне, пятницаттан, субботаттан номно жонлар информацияларын ағылан сағала бүттіра, білігінде 5 кеге бетін аймаған тұғынан қартысқаларын информацияны бүттіра. Сөп, онта бұ Россия моя историяры қомияғыт туы бітар ханнар атығыргеме бәді? Білгері. Ұлыстыққа олырар жонлар қайдақ материалларын, қарсықаларын, аймақтарын, әйеқа ұйтақтарын өбей? Интернет сетімінен дарога памяти сайтқа кереллер, оны те әппетім күрдік личный кабинет ариялар, оны информацияларын талар болады. Сөп, оны бігі сегілі білген қайдақ күрдік бігі аймақтар бұт қарсықаларын, материалларын, ұлаларын көрек біт. Стереской парка кирят администратор дорога кирелер посетителер бит, а оно бу улени сюрюнир специалист петегар Раиса Анатольевна Федоровага уяниталлар. Ага, он танже бу компьютерга уля сагалнер, бастан хардскан сканер диллар, информация на бечаттен киллерлер, боннатон уяниталлар баладжи. Все, хэп мумин, хэ хабарил хардскатен хэ хабиревин, мукурдук. Боннатон алата сканер тан хагалнер баладжи уля бит. Эби хардскаттан уратесе тох материал наданы. Кені бойы бойы солың историята білден тұрыр, биографията қаңын қана түрі бітті, ол тәрігі барынна түгілілі бітті, өпсінан сегілі информация әлбәға ұрдық. Оның ұлағына әсі бітті жолан әте қайын қанттан қанына етіні бұлалары. Бияқа кәләлер? Ұлыс салықтақтар. Дарога памяти ден интернетка поиск тілдер, оны сразу сайт тақсан келер, оны жанно личный кабинет регистрация әңінден барта қарды бұғытынан ұйылан сұрылан тұрар, оны кенелер кереллер. Әп, жа, күндік арайшылар, көрігі күрдік бұғы күрдіғ, солталақ үлелінің ұрын әрелдер бұ балар, бұ бігі Россия мая история үлеттер біт, о күрдік әе аймақтыргытын олық, Аттарын соларын үйейтір күна, мұнна кәлінгіт қартықаларын, материалларын бұлғы ден ағалын.
Эти города готон Россия министерием ден мультимедийные паркага, бо дорога памяти ден акция билдирилген үйлөр сөзгө хегиме кыттыгыт бегат чугас жоңутун сери ветераннарын фронгулабит гуллабит жоңутун эчтенге тутрахтын сөз. Онтон бу билген аны горнега бу холбанабыт горны улугар эми тох үле барбытын горны улугун жалтатын чат политика тер сүрүнөр специалиге улуска кый волонтёрдөр үле хатын сүрүнөтчө Сарданы турас лысова бияха фигата соңра Сарданы төкө ханы. Айылла дичү кедик. Ага, жара Сардана, то кый волонтёрдөр быйыл хайда үле хатын сагалатыгыт. Антон, олуса бехтек ген билетен атек канада, горный улугар кулын тутар, 2019 сыл кулын тутар эйгар кыйы хылын көрште улус бағылыгын жағалынан оргкомитет терлевіте. Антон, бұл бұйылғы хылтан мен кыйы волонтердар ген улахан российский хамса координаторынан тылланамын бұтары қамсағыны бейгі ұлыс бұтуар иллен ағылан үлетен үтін әрәбіттен әтеханада. Ол күрдік дойдуға албанат оны өйнебінің сылын көрсе бейгі ұлыс бұтуар өрілік тәрәхіне бәлемнінен оны бұл күйі волонтердарын қамсағынын сағылан өпсая ұлысқа сүті сүрбебес әдәр үтчат ұсқолы оғыты анал порталға регистрацияны ахамыт удостоверение бүрүлөх бүгүнкү майга тутаннарыктын бу үлөлөрүн алуу сергектик саалатлар деп. Ата хайдак бүгүнкү үлөлөрү улатты бетерендер кыттылылар. Ду эбеттер атын үлөгө ме кыттылар ду. Атын үлөгө ме кыттылар ден отто оны сүрүннән биги сылбыт отто бу кыйы сылларга биги биди дулактар бут уансы бут кылаттарын сөргүтер оны кийинери чести историяны халкыр сыллах сурыптах үлелиллер ол курдук оттон херге хоус акцияларынан ууста бу билген ыдылла турар акцияларынан белети кахеп алат но победы бу эби берехтехен кийинин волонтердара аалатлар бу манна төрүптүттер олар горный улугуттан хериге барбыт ага сүйс агыман алтта боюн атын деген ағылатылар кәп. Оны тәңінен мағарас үтчата, мағарас ұсқолата көгілінер дәйті да Берлина ден әме ұлыс интерегіней акцияны сағылатылар. Олы бітер мағарас үтчаттара ұсқолы олары түріптіттер, ұсқолы коллектива. Оны тәңінші 204 километр ден олы бітер мағарастан Берлине дылы пеша лыжнай акцияны сағылатылар ден сәп. Сардана билин, кылга реклама токтомамын сөзсө салгы кепсех битере билген эме кыртык быстабыт онтон салган акыт. Көнүгөрөчүлөр биги кепстибитин салгыбыт бу акыйы сетти 15 сылыгар аллах элбех атырахиндер үлөлөрүн сагалатылар онуха бу кыйы волонтердер эме тон бээлери үлөлөргө килдилер аны билгин бу горнеттен бу эспеспет салганар жар Сардана өссө түмүктүр курдук этек кара кыйы волонтердер осенен үлөлөрүн сүрүн төрөтүнө жүр болактар экенилер отчогуна сүрүн салдырыптыр хуртура тукканы Тен кыйы волонтердерин сүрүн сыйла сыруга ден бу кини же киргенин бу серийге тен кас бийди сака серин ыала бу серийге байдара хелере кытыны быттара ден оны олар ааттарын үетитер ден именно нучалы этака исторический памяттерин өссө келер кенаски кенчари үчакка халгыр сыллах ден очотор ичи саңарылыбыт сайкы холубур ичи үелех сол деңге көмөл хөктөрү неме көп болгон дейби бул волонтёрдор кайдак интернетке угуу оннук интернетке угуутун ары баран өссө бииги дойдубутугар каттаганы портал бар ону булла холобура бииги горнойбут улугуттан сөздөрдөн такса кии сурага суук сүппит болгона бу кыйы волонтердара бул сурага суук сүппит саалаттар ааттарын көрдөннөр бу сайттарга көрдөннөр холобура поисковый үлөнү оңуруктарын се Сәбден Сарданы, бүгін бейхақа сөйәскі тақсанғын кепсәбікер мақтанды бұд, оны айыны сәреддің ғорыны бары волонтердерігі рейхақат өсі тегілері бағыры бұд, мақтанды бұд. Еді өрді сантабын ғорыны ұлығыттан бейхақа Сарданы Скірбүйкені тақсан ұттың бәйтін туралыз
Сардана Туралысова, горный лунчал татан, че были тикет сюрнир и специалихе, улуска кай волонтер дарен сюрнир, че татан дахсан кепсайте. Она в лигим бути хумах петигар, босуол из унгатюн онруга. Бихиги кирияхен, он ухаттон, сахайхере билен туро туусту кайнах, сулы ихе, хадере мальтогонен билдер регион болар, сюхнен километр тейче хатан нехлинах пунардах болан, айынгы урате болгомтону уравут. Олох путсайден истаганай, бойт тюгар улари сыгия Он учился на федеральной сухолу бургаркорьев пыт, бюген сол правления таттан, отдел салая читан, и ждеги на один населючий нам ехал, гальдиктор. И чё кэна? Бахал столодна, кюс. Ирина, ждеги на один, бу... Лена дем федеральный сол, бигер республики в тюрьму федеральный сол, ах, пяти ханаты на тех, халома сола, блю сола, он был Лена сола. Он там бир, имея самый ухун, он на кино тюгартьер дер сол, будто эти Лена было бы. Эти тюртовы метура талахта в республике. Игер Юсолтан, Лена Сол. Уроталах Певаллари. Лена Ден федеральный сол, начала это круглогодичный. Быстро отбегая зимник тенго, Олегин оттон урод это обарвалар. Он оттон груз им вот обратно не кира, Олегин. Она сойдет урар. А то не самый сол тунан кен тут таганы был федеральный сол Лена. Адучалан Лена сол. Мен кен тут тарым ден. Сол сойдет нан кен тут таган. Лена ден атағаттан кен тут таган. Он оттон белгілі лиджанутна коллектив пунан кент оттон. Сол сет денер, барта свальт пола. Білягати, блин, курулурга, булуска дылы, броста өрөбілерге, хомонолар да бронегелер. Асфальт, өрс гладен курдук гладкай болады. Оттон сол бут, өрс бут, тағыр сытар болан, ағыр болан, лена ден аттақ. Хахан ратыгынча 9-4-9 сылгенеден аттабыттар. Лена кайы барар дем болады. Он был, это обсценен Москва, были солбут тогда федеральный был бы нехин. Минут там сахасену лохтаго было рбнен. Лена день ата там олос кен тут там. Кадил он был. Ага. Он оттон улехет тринен был лагаде. Хас бидди улехет. Улетине кыгына инник үчүгэй инник сайдыгы тириттен келлагаде. Солбут олем чей был лагаде. Элбэкхет. Коллектив кто-то? Коллектив потолохана гох. Алтовончик и бар. Нахалохана гох. Нахалохана сухаряре, к нам барам барыля ливит. Сайн рахаты вот. Ты гинча там так сколько километров на тахалян отдыху? Ты гинча сюз бегон хэтте километр, он там того сюз километра в республике да агр. Где будет таблица, которая будет? Она бахаса, как дырюнгара таблица. Бу невердюгускай День хайсханан, ты ничего сюз бенсет километр. Он от тебя ян сервис играет, тут тут дентю тел ты кирует, он играет тут кафе, он тут сапарабка, а тут то сток турсир. Он а тут сир тох пут сол бут тут улугна нагар информация го, хотя не рюнгрис курдук улугнан. Алдан улугнан. А то бастан мен хан ластар не блок пите, да? Оттан джинген не вертан сагаланар. Нулевой километр не вертан бара. Мен олар аллара бистах хати дан тинча сүз бион хаттедим болан келер. Онда кираган бистах. А ол хен оттан бион раттан ага бута. Она бәйтул хаттер битнен хенен энарта хоту дикки дибит. Олата джукска дикки. Ага. Нирингри улуга, алдан улуга. Сауру дикки. Хангалас. Она Меня хангалас. Ага, бу это видите, холо говорите, чёрден тен, чёрден, а тут тогус массана доктор сербар дит видите, чёрден тюет это не терил табар. Эти нормативка пяти да. Вот то на дигнан федеральный норматив тарнан, хас сюз бехан километра справка бар болухтах, доктор сербар болухтах, то бегина хана на рассюз агохом болар, хана на рече кюхискати бет. Вот тебе откроем. Сол бут ухун, время этот, тон ухун было на таких яхтах ты не полади. Климатическое он на тон особенно спитанок. А то он какие то ртин хэп то холубрал или обитель биги то ухпут эти, когда к сахабу херет не рах ден эти никому ленер долик кюхус климатер тейче. А то кому ленер ден было батах, Аллах турганнук. Динам биги а то на сайнарарга үлілі хатыр болып. Дегенден өсі әлбіқ не тоқтур сервис тақ
кафе да был бакотун многофункциональный сервис бар боларын курдук оттон үлелеге сатыбыт. Аян сервиден чайтын деп атагат. Аян сервиден жигинен тух кесериге. Хорукта билбеттер. Заправка кафе реден билдир. Жигинен онна заправка, кафе, банник да болонсе, стира тух кесу нарганнар, мотель да болонсе, туристическая да база болонсе. Билген жигинен ник икки бар сол бутугар. Эдем обычно бары тох тембеллер 130 километр дилер, 130 километр хангаласка бар, легион ден кафе ден билелер. Джигинен он на банник табар. Эти качекатеки? А, качекатеки, ага. Джигинен он на банник табар, кафе табар, уйгат кетастах джи, ольхен кеситэхегер гостиница табар, шиномонтаж бар. Ола таких келем баран ханянын дэгэп, сунун дэгэп, как говорится, он на утамотка бар сэмик. Бардия. Был блин, был видео, вы курдеры трогаете, был Нирнгрига, Владимир Гончаров, теньки, ребята, Эльбах, он умер, кин, он умер, джерн, комплекс. Дехай, дах, тох пар был рыбу комплекс. Короче, фонтан, и вар был рыбу. Ага, это опять курдук солга, блин, и комплекс пар, эти хангаласка, он от Алдан района. Бубала на Нирнгрига, ханга, от того курдук, ханга турктах. Крыгевай, фонтан, нахрен цветофой, бля, арджиники заговар курдук. Площадь Кабаркур, фонтан. Он в Гулах, он тахаттан тухкине корюхкахаб, ахмасенный калимбар, хиня нотария. Кафе бар был ухтах, вот то он на кирге тахатылар. Туара бы накстел, он роллор, а не байкер, дарганан, байкер пост он роллор. Эби, ага, то есть, вот этот он сейнаран, сейнара тария, тогара современная киллер. Анага киллер. Анага на киллер. А олата холура кафе та, ол саправка та? Ото ол бара бар. Ол эби байкер пост, бу карыргут курдук световодиодный фонтан. Отон хонан ахар сереме бар болар? Хонан ахар сереме бар болар. Онан кетэхэбит агай, сайын июль, ото игр ахалар курдук кетэхэбит. Билеген ите балахын ите хайдагай? Тутулла тур. Уже были то где это вот товар товар были то у нас тоже соло территория там благоустраивать было это не все себе а и бар был он хапту коллар дети джигнен джигнен коллар эрэр от он вяк пелят хаз биди урбанит дайтин коллар на сайдар ольхен от он тех коллар на барат джигнен урбанитар дилер оно кафе был бу сотрудала там у них тарелихи упут, от бани тарму не упут. Интересно, где он барыгал биттерете, беги управление потерял данга. Вот, он новола на тон бейлер из тарелихи до кафстеллер, эдюллер. Хопар да был он, угна я на я нырки да был он, турист да был он, эдюнер был лайд. Блин, белит ты дебик кардула, кине хабар то условия бар был ухтах. Беги он, ну как, тон, то комфорт кожу уверенно халам. Халлах пути. Вот он, когда он к тарде корр был лах пути, кинага де корр был, не к тарде. Олен от он каталага был. Он каталага был, да. Он дюллер урбанитер. Вот он от бегих пути на кинере хайут. Ты у нас кому лежал ты кинерге? Бегих кинерге ты у нас кому лежал ты? То на первую очередь юридической помощи правовой. Ханна бара ханна. Сиработа. Амбастан бегих хариеллер холобур. Алло, дорога была, он бы имел нахана работу. Дальневосточный гектар ламгир, например, по холобур. Ага, солка ты говорил, были там маден спарбат, хангаласка. Бир бани тарьем брамен была на дальневосточный гектар ламгир. Он был на хадах солтан съезд хадах он остобуны. Были маны бюлях была. А, холобур, это солтан съезд меня тут улыбата. Им берет дебилях полар. Геометрический параметр поворот, как отдохта на съезд он оба пулан. Вот. Ольга, только в сети будет на кинеха консультация лыбут. Субеляна Маламбера. Субеляна Маламбера. Балык торговарынгат, манык көңгілілағат, бехеха кәлінгат, манык заявление хуруяғат дейбі күрдік. Ну, күрі-күрілан, нек. Дегінен. Это как бы я заинтересованный был, Барбала Ларенкурдук. Сэр Джерри Бихиги, не знаю, все, как все тех пиц, алгы, калер ты имах патигер, алгы сентерегене, бу Лена Федеральный Солга, Багар Хеги, Мия Тон Манны Кин, Туту Гардул Цехатан, Абетер, Сир Уот Бапругар, Мия Тлах Пулахатна, Ренка Лехатан Сэп, он не кутехатан Сэп, Белим Бихиги, Калга Сэр Каламат, Ахтубут, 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 Ахтубут,
Тенче сүз бенсетті километр усталақ Лена федеральны сол туғынан бігеге кепсеті олары бұд. Бұ білген солға үңіні оңыру. Бұ айын сервиеден темағаттың бәғі саналар бітін, әтелер бітін емес сүрел рухудың сөп. Бүгін бігі сүрел өтерді 600 километр оңырдан, алдың күрді қырақ сеттен айынан кәлбет өлжеттақ бұд. Анын Надежда Селютина бүгін бігі қаттың бұл сол управлентіна делін слайдшыты кәлен кепсе олары. Надежда білген бұл түйім ақпетін күрәтші тіттің ағылыққа бігі қайты бар бітіп. Бағалысты. Жәрі істебет өте өке ғанын. Істебет? Алло. Алло, да. Дұраба, етігін бағалысты бер. Аха. Бағалысты әтін әрімін, қантан бұл әсі дополнительный информация ұлықпын сөбі, қанна әриебіне, қантан бұл қанна бағалары. Аха, бұл солды сығынанда. Ән түгі тәрі әрін ағыны? Бігі кафе. Тәрі әрін ағыды. Сөп, мақтал. Қанны күрі үйонға? Оттын өте қаңалас кеке. Әбетер алыдан. Тәрі деке өсені кейбесен бар бұл. Қаңалас ендеке айдыға перспективный. Тоғыдан те құрылғыр тұр комплекс бар, бұл ұстен тұр комплекс бар, олеген сол бұт көнеті үрдәқ, олеген соғыру дөйді күрдік, олеген аны территорияты дағаны көні. Олеген бағалысты предпринимателер, урбаниеттер, кәлер болақтырына бағалысты бейхе кәлін. Бейхе управление бұт алданы бар. Эфирге тәбін нөмір телепе мүтін. Ағыз 4100. Так, 104-5. Так, кабинет пыт номера 3, 12, 4-5. А сегодня номер тех хора? 3, 12, 4-5. Вот он алдан кодын набирает дамбараннар. Бе кабинет пыт верер елді. Ага, 3, 12. Эбитер, хамай бұрыстой, сайт. Ханнык бағар поисковый формаға бөлі ФКУ Упыр Дор Лена ден набордатылар дағаны. Лена федеральный трасса дейтілер дағаны. Лена федеральный трасса дейтілер дағаны. Разу беге управление. Вот тахан кілер. Түгіз көбарды тұм. Түгіз бар. Тұтоқ придорожный сервис тенгі кейдіқтіріне вкладканы, но то он телепенді на час болалыр. Болалыр. Сөп, отты бастакы кәпсәбіт түйім аққан еті ханан кәлін пәбіте түгені, ол атық кейі сол күтіктер бағыр біз сірегер оңырбақ болға дейді. Оттан оңырон дөхіп болға дейді, бәдін әпікірлі. Аны кені үрдік баға еді. Оны чоқ күтуыты негенін кені оңырбақ? Күтуыты ұрақан ғыналақ болуға, ол еген оттан қаз бірді урбанет бәдін возможно хиттен көрір. Оны чоқ бәді ойынар оны? Ойынар, бәді ойынар, ол еген тұбеге білін тұқтен бұл просты рожса бұл тете. Мен пред өттінен дұқайдықты урбаниттарға қадынығыр өтті көме бар боларын күрдік. Беге дағаны оны ұйымып бұд, урбанит бәзі дағаны ұйынарғыр ұрақан. Ол ең өттін сөбілігін бұры бігі көмен ұрыққан адыден. Көрір өте, сол күтігітігір әйге қас түхі солтын бәтеттен түхі тәйтші хері бас білігіті, әбетер әке барта ұлыс сері болырды. Ол арағынай, нұтшылай тұққа паласа ат вода. Той солға анан, солға анан, анамыт сір. Ол бұл аны хорық сірінен жүрбекке метрі болыр, хорық сірінен 4-ші метрі болыр. Онтың тағынан чарағынай. Әбітір лесной фонды кейін әбітір болыр, әбітір муниципальный болыр. Онтың урбанит бәді көрір, қантын сіріларын. Олген ты блин, ты хамай вариант, тен дальневосточный гектар. Олген, а то хорогор боллагана солга нам мы циртена ларыкын нахтырны, солг бы тиер боллагана, кем боллагана, сервитут тем бар вариант. Хэп, он нугынан бегеттен кәлен оңыз толыр. Олаты? Олаты бегеға кәленнер, заявление хурайлар. Он отут күн егер государственный услуга күрдік бегеге сер выделяйды бұд. Оны өттен өләлейдір, тұттыр. Оты қолыр, оны әддәбіл барды өте, соғыру әрттаққа әте қолыр, әте Москваттың Тульск облысқа ең әйнан істаққана кепкен солылар басынан тұрған. Әкегінен бұллағына әте қолыр, придорожный бенте сол айын сервистері ғаналақ кафе болуын, доктор сер болуын, барды қадыр маңық тұспа бір кәлем маңық тұқтақ. Дизайнна. Оны кеддебіл барды бейтілді? Бейек оны кеддебіл хуа қарары бағылықтар, документ көрілдір.
документ по планировке территории Денхеп. Он накор докторне, холобр билер балахтар дикиндер бедрин сирдерин. Ханна вот барнан, ханна у барнан, урбаника хадах жи условия барнан. Он кинер ол планировка ларгар докторне. Перспективе оттон ник задачи тур, ага, ник улья докторне оттон ник полар булад. Се бирга крачик ти хране стебит ити кехне. Алло. Алло. Драба. Ага, здорово, здорово. И ты ген бир бахалста, стебит. Ага, бу Лена федеральная солга, солка ты тыгар установка сынатын стоит. Я там анна приведиство отчетывар калягаджаннар республиканская солка ты тыгар установка сынатын балтарай миллион девятер. Но она вот дыры лохан багурды. Ола ты холовры эн основка контролярынан, да? Ага, бием анна нейлик петигар установка заявкатын бебеп петин. Республиканская солка ты расстановка сената балтара миллион динар. Бир тювер. Икки тювер болу аны 5 миллион. Каны не хелеги? Бу анамна аппаны. Бөлеге. Ага. Отты федеральнеге тэхэ болар иди. Тэхэ болар иди. Отты олхэн атын мен хатан билгіне пеппін. Оны эти эпиттерін күрдік региональны сол хэн аты болла ади. Оны региональны сол сената болан оттын бағар хотуртағата проект абыттара болу, олхэн билеллері болу хэн атын. Остановка нупсенен турораргын нахкемена турорбаккын. Обулана федеральный сол туту тугарду, капитальный ремонт тугарду, реконструкция тугарду. Упсенен проекта керектях. Барта безопасность эттюнен көрүлүктях, норматив эттюнен көрүлүктях, оны ол кенеттен бидлере проекта керен, ото туту бары бол. Манна көрөтчүбүз сурерсе, бу Хориен Лобун Тюльпина нухар бакпай этикер бидеби. Хөтерен кебистим. Тогу эккере паласа алагы дейден. Үст төт булуктах буллага дейден айтылдыр. Оттон тут жаннары неде ханыллар. Кынан баран оттон сол пикерда тутулонене улхан проект бар буллага дейден. Проектировщиктер лилер, ханан сол ханан барарын, ханык территориянан барарын, баратын не баратын көрөн хуаттан оттеки паласаң ур булуктурди. Билиңе то сол сайдарын ген интенсивность таган улатыр. Онотун с точки зрения то безопасности горох сирдерге үстө паласа көрүлгөн. То бегат белегат хаядеки айнатык кытны токка үс паласа бар болур. Билиңе таксига. Таксига, а таксига бегат үс паласа бар болур. Олеген бартыгар икки паласа болбатаха үстө бар болур. Көрөрө ити опциянын бу айын сервиген тупстардак бутна суулу чүгөдү гордок бутна ити сол сакылында айтыктак бүттен сурук туруп болгой деп. Ондук. Отто болор айын сервиген кайда сол сакылына айт. Оттон бебитте толкудан көрдок бутна. Төхөдө ол норматив. Ага, төхөдө норматив барын ген ген бир бебитте ки бүгүтнөн өйүп болот. Ген бир айын ныркеге гыненыктак. Ген бир хасыры час айнатын даганы гыненык магараган болбот да. Агыккан кеге гында багарыр, кофе да ген магарыр. Холобур өдүгүтү агаяк сыллагыта холобур алдамтан нерингри жукска гыдылы 10-12 чагынан келетчүбүт. Билеген сол сайддан холу мен болгон 5 аңар 6 чагынан келдим. Ага. Олеген оттон сервиске эки түгүл кетчабы. Олеген булган отто кихе обычный дежон болбакка эти дальнобойщиктер имар болалар. Кимдер эми отто гана нактар магараллар, утуяктар магараллар. Олеген сер аны булана мени тебыгыр токтаба курдук сервистах сирге токтоктурна да буллады. Хорогорот эпитип курдук та мотка кит битим. Ары кит битим булган отто. Утуп сервиске кит битим. Хаста душевой кабина бар, хаста стиральный машина турар, гладилка, сушилка, оно и табун тега табагастағы. Табагастағы пе болады дедер. Джоннор таңастырын халар алар, сөйттары, кәлен еген төптер алар. Эбітер, бәдір болана суынан тараным барын таңастырын меху түктеті берелдер, бәдір қону керелдер, бітті хастырдан қолы бұр сибиги таң таң бар. Эти предприниматели не жертвы на лбу. Ага, то ты видишь, их хангаласка, скачкать теки, он это мог кабар, он это были нерингри, не пар. Вот эти ас ас ветер качественные, кем бери выкилери, хе бери выкилер брат, так вот тебе ты сына тун.
сынатын дағыны, качествотын дағыны, тұрыс патреп надзор болдағы. Качествотын дебе кірлотты жұндыр біле уникальны объекттар балар. Ханнары берескейті меннегіз, ханнары о бағайтын бұғарын атылылыр, жұндыр уже оны білен именно оны сері баралар. Ханнары кофе төшуге дебе күрдік. Уже примерно оттын аяннан бәбіт әме білебіт. Бір болағыны амма деніне хелек тағыр. Чебурек оңыралар, опылыған чебурек маңдық. Өте қаңаласқа бар кафе, қолы бұру бағайтын бұғаралар. Нер үңгірі декке бардақ кіне жанлар түгі сәргейлер. Бәлі твароқтан оңғырты бұт сырниктары. Оңдық әтейеге. Оңдық әтейе. Тұванна, бұ аспал білеген қас километрі грависы оп болын тұрары етінне? Бары оға ағыс үстеуіп бітті? Асфальт үшіріз? О сен барда асфальт бұл бірақ болақ, да? Оқа. Мен сенің әндірікпін, олығын білбәппін. Мен үйте қачыға қыры жері бар бітім, ғамы әрап бітім. Өнтен салғы кетсе барда асфалтынан барып дұйым? Барда асфальт, ағача, 140-100 тақыр километр тоқ гравийный покрытие қалды. Олады ағайық сылынан оттын, әнік сайда тұрдақ бітіне, әнік зүт темпанна, то барда асфальт болын. Бұл маңына әйте біреме варде, федеральны сол күтеттер тұра кафелары үгістері тұға бұлғыстырыны туалеттері суығы еді. Оттын бұлғыстырыны туалет бәғіп біле ғатте. Қастығаны бірі тұғы бар болықтақ, ерді біл. Тұтута да капитальны болуғына да, аны болуғына, атапленек келдер еққына да болу. Оны аны ұта бар болуына да, қастығаны біле растынықтақ болады. Оты өлген қас предпринимателі бәті түхі заинтересованы еттін, оныттың түхі ұйын ұрыптан тұтылықтақ. Құдан барын оттың үшейдік күхіңі түлетін үшейдік көрінінағыны, әме үшейдік үшей тұрқтақ болады. Аты құлығыры, әге бір өттінен білеген маңдық болдыға де, аспал, әте ол 100 км гравес ол қалбыт, оттың аны білеген де әтергіл ол аян қытытынағы сервистер тұпсырегі, бір келім маңдық дизайнына, қаянда толыры қатчылылақ болды. Оны кәлбіт, олығын бәе білеген, оны күліні ұйта қыджа бұд. Оныттың бағылықтары күтті, нехелек бағылықтары күтті, урбаниттары күтті үлілі әуіт. Сәй білеген қалғыз реклама кәнеттен бігеге әйге ұйталар күтігер құрыды оқпыт, оның ұйталар күтігер құрыды әйге күтігер. Республика Ордена Нес Федеральная Сол Баронтон бір кейін, Россия кейін қораттырын күтті сетімнер сол бұд, бұл Лена Федеральная Сол болар онтығай бұд, әте өліне әбе күтілігір сұтыр оны күйе барар болан, бұл Лена ден аттан біттеді бітте. Дәбі Лена тұта етілігі керек қа, тұғы разделетеліні паласа барьерні граждені или бетонні граждені күрілуеті проекті дәбіл керен адам, бұл лабовой Оно проектировщик тарга, тоа етикелер ехтарен надо би жанр хаб, етикелер дахтарен, оттон анага проектка, кад дахтарено не варкну чот дахтара. А тоа хадурба една не ген тоа ми кухане кад да оне битер хане ми кади гидини тоа ре ханале дахтарен ки хане би син суби. Диспетчерска служба ден бар. Диспетчерка ко жанр оно кунери кунистерулеј оларлар. Ханнара халам болу дағаны, ханнара авария болу дағаны оперативно деп көрдік баратын олық WhatsApp-тан өмірінен, телепионінен дағаны бігі управление бұдығыр әтелдір. Әте барта сайтқа бар? Сайтқа бар барта. Сөп. Дек өрі әтші бүт күтті әрдетілер, оны істе бүт. Қолба ұты бұт, эфирге тағыстың бағалысты ғаңар өте өке әні? Мен бі? Да, ән. Дырабы. Алло. Дырабы, дырабы, істе бүт. А, дырабылар. Мен фермермен, бұл федеральный Лена сол күтітігер сайлықты Онна ол онна атвот тору сириволларна атинсернен оңран кесир кратик. Оно реалнай хеджа сол бутугар волларна сылай хатур келендер бутугарна кастерта кастер волларна. Инигенан үй туттарар бутугар проблема ва оны коровит хайен.
Хотор-хотор келен соғбудан қас-қас болалар. Маның орда құтына сұрақты, нәрсет келді. Оның бейбей тұттыра бұты проблема. Еті қаттама барылдар тұл оқты. Әні дәтім кей? Әні дәтім ағайды бұл пробу. Әнік проблема дегенен бар. Жоннор білі өренен қалбыттыр. Қананары білі бағар бұттырының солттан сиес тоңыстылыр. Обылағаны оттан... Солттымын түйілге. Солттым түйіліне қамтым. Бәлер оттан бағар бұттырының. Оның хорық сирінің бар еріне граждене бар. Хорық сирінің болағаны знактар балылар. Оны болағаны оны ұлыммақ қалар. Сиес тоңыстың көбе әлдер. Оттан қайық бұты дорожниктар істәтші әтерім күрдік сабан көбе әлдер. Тоғадын кендер мен қолы ұқтырды. Атын жоннұр, атын аяныттыр безапасыныстыры. Ату ванай кенлерге әме күтталақ консепула дейді қолығыр, тенде масына тұқтан? Конечно, да. Снак хоқ болы дағаны, скорығы кем дағаны регулируй дават. Тақсан естіғаны сахал болы консепула дейді. Олхен болантын қағанары проекта мұт, сиығынан жүргір мен. Ата ете олықтағы жан тұрғыр сұғдың? Олғынан барында. Олықтағы жанлар оттан тұрғыр сұғдырын тұрғыр салылар. Бейхеханик сұрғықтар кәлелер. Оны тұтуқ барқығынан көрі хаты бұд. Өтшен әлек барыты сұрғы құрын хапылады. Бұ манан бағалысты бейхеханы әлекке кері солуын бұлды. Антон, че подъезд солодем барди? Тук подъезд. А холодно бы ген хелики кири солон, и че хе солон кас километр где дерем работу, где гора, где хоть эти. А то норматив бы хет нан хет то анче метр бы голова то. Ты мне че блин ага. Манна же еген нахал бах кие хай габут, нахал дишу ди кепсид девиттер, ал дантен кельбит кельджа сахалы билер молодже се бит девит. Бейта ханды гулу ген и таллар. Эн ал данга варе бите управление вот. Бего управление вот. Сөғірлер ағай жаннұр, управление бұт күдікті алданға бар. Оттан әппікі күрдік түгінші сөз бен әтті километр арағыта қағанары управлениенар үйбіт жаннұр толқы дауыттар бұғылақ. Оның оттан орта күтінен тұр бұттар. Орта түгер бар бұл бұт. Оның оттан бігі қоту да дейікке, соғыру да дейікке көрін олар бұт сол бұтын. Оның оттан ғырыға паппыт. Үлілейбет, қар бұғы алдыңы, білген тұқтен барды алдыңы. Центр подготовки лыжников, бірменні сертифицированный спусктар балылар. Олгене егінің рабын аз, бағалысты. Бүгін алдыңы 12 градус тылас. Маңды кәлін тұңын әсіне жөмін дедінді. Кәлінгі тұқыны әрдан, соғы түчіге. Бес алтын жағынан явны кәліған. Кәлі бітті. Сәй бейхі сәй көрәтші бар, аның сәң көрәтші бітті, сәй көрәтші бітті, сәй бітті өкені. Әлі, нұраба. Әфірге тағыстың бағалысты етігін бір. Әлі, өкені. Әлі, нұраба. Бұл қатығарды әлігін ұлықты ол Время федеральная служба по протяженности долдана бидовлакам медицинское учреждение Сухте по службам непосредственно к Сухгаде. Аварийная ситуация, надо так сказать, у нас умотанным через стереми обслуживать для нас. Он бы там оставил им был вахтарна. А он был каскад территории-то, самый аварийный хвост. Мастерлари дурнукатан Оғылға бұғыл бауда тақса тұра. Ол онда біле Путин қағалары Чеченскі облысты, по-моему. Балыға тұрсар бұта дейді, сол күрі тегар. Сөп, мақтал. Сол балыға көрілер сөпті. Мақтал ұрен кел бекер, санағын есе бекер. Қақтар дейді балыға та, Чеченскі облыға тұр жойдан ол бұта. Сөп, жәжек үдік ғын кемді, әтінді? Оттан тұқтық көбі? Сытытық тұрар. Сытытық тұрар, аға. Білі, нұчылы тұққа золотой частен барды. Білі, кеге құттың помощы қазвасы күнің тағыттан. Оттан бігі ол бұрғы қағаны рүкет оғы жөппіт. Оны ол бұрғы мен здрав бұғарыр. Әпет кәлбіті қас бідді участковы болыға. Әнік функцияны долырыр.
Ольгин пока король ветем был. А чего но ханны горе не хлебки дерех, а чего не хлебин тул король. Да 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 да, он на курдука. Тот то вот он от тяжести. Королев белер то сан авиация, тот он отынник. Сейчас махтана бы надеюсь, добьем колено дитавка, джаманер бакки хей, ты тыгар хори бир бикери, я хамахтал бага келле, вон на тон эйяха, улагар сети хилер джим бихи кречлер бити мехури аларанан, кинлер бага ханалре кутты хавын махтана бын, добьем колено дитавка. Это не на тебе. Спасибо.